Bueno, aquí seguimos con la planta 2400. Esta es la que no prende, donde tú le pones el fusible y lo explota. Lo que le pude encontrar fue que los diodos estaban en corto. Si tú pones el téter, lo mides, pones un cátodo del téter en la pata del medio y la pones en la derecha o en la izquierda, ninguna de las dos patas te puede dar en corto, 0-0 en el téter. Eso significa que está malo. Es un caso que se halla muy común ahora mismo en las plantas digitales, ya que esta es análoga.